kuona gotero gwa Jeremiah Nyabuto oibono ole nyago sirati abuna tata ntomera maraikao anyara ko baga konenda mone none ntomera maraikao anyara ko baga ko bamorainche chinga kingwetera makogu ntomera maraikao anyara ko baga kondenda chinga kingwetera mabeyenseye ense tali seito enseye no boeto tole ense tali seito gaiga no boeto togo eta igalende yabati abuna korama ya kogenda go chigoralia ense ito ni golera somongoro ense ito nase omone igoralia astra chigo chenga tunywa mabere eiga tukoke igoralia no moneno ito nyasao ito kuno gotero kuyaiga ebono manyete umwana ine nyato bagakore gakorara umwana yo Jeremiah Nyabuto nyato bagakorara litukulia igoro asenya gitari yake ne chigalia na robigo senyoro bigalia no nyato bagakorara gusi ito nyato batogosiria abanyangero abatelia baya abatero bagotera matera matonontu amatera onchoira abange amatera semiri abange usiye ito twanyarko batoko basiria Justus Marubentu amusireti Erastus Yontondi ose marungu ntwanyarko batoko musiria ntwasirio moteli Belden ntwasirio moteli Jeremiah Nyabuto abatena bagabanyarko bagosira busiye ito nkieke kale makweli nkieke toka kokorete usiye ito ngaiga gatwa mochire ango chakomurulia na senchira ya bene kima asokotoma magombo gochiase enkeyo ya Jeremiah Nyabuto team diaspora team Africa team Kenya team county 47 abairia sabasani abatata saba mama kaimoke bwaterta sebirone byabono 0753241889 enotisa no bire sano sto bire nyamo isano sto kianda abagusi Global Radio. Hello yes abagusi Global Radio. Aha. Como entregar cabeza cabeza. Aha. Moro yo me cabeza anco yo me aerokono. Ngana bo mwana yo na ita no bana. Asante sana. Kana swali ngobero batumye umururi my brother. Moro yo oiga ngoba tenga matega kabisa. Aha. Asante sana 0753241889 0753241889 nena namba ito esimi kwa nangamo na incha surround ntanga ni nyoran 0753241889 so konsoli baro batu mi umoro bali abaye gonte benanka yoke bwa trete asebiro na ebyabone tokolera turaiga tokorerana abanyangero gusiya ito abatelia bayagusiya ito twanyareko ba tokobasiria keke gostoka korrete ka kia makweli 0753241889 kwa nangamo na inche